La Défense. Je sais pas تاعش هاد المظاهرات. صورهم تا هما جا ماشي غير حنا. C'est quoi? بواويق. Bah oui, باش ما يديروش الزقا ولا كاش زقا ولا t'as vu هاد ال côté وال côté منا. T'as vu du monde quand même. Je sais pas, je sais pas تاعش هاد المظاهرة هادي اللي راهم دايرين manifestation تاعها، je sais pas. Les gilets jaunes. نمشيو نريحو لهاديك les escaliers شوية ولا ندخلو direct les magasins؟ نمشيو نقعدو تما. Vas-y. Ouais, je suis là. Mais non, ça y est, ريحي tranquille. نديرو شوية حنا زعما شي جمعه. Ouais vas-y. Ouais. Ouais. شوي الكروه. يا المغيارين غرتهم les Algériens غاروا منا اختي وناضو تا هما. Vas-y شفي هذاك راه رافد. Les gilets jaunes. Ah oui, دوك يديروا حالة. شنو الكروه؟ شنو الكروه؟ الكروه هاني. يلا. شنو الكروه؟ Hein? هو دروك ولا après؟ Après؟ Je fais les gilets jaunes. أنا هي صور. تخيلي نضرب لهم واحد الزغريته هنايا. ها؟ نضربها لها بواحد الزغريته. يمشيو واش يديروا، ما يقدوش يديروا بوحدهم. Chef Ali, on a droit de la place. On n'a pas toute la place. Non, faut pas toucher, monsieur. Je pas, monsieur. Non, moi j'ai pas ramené mon gilet jaune avec le drapeau, bah oui. Monsieur Benalla, il n'y a pas de problème. On va faire une Il n'y a pas de problème. Vous pouvez trafiquer les armes avec Israël, tout ce que vous voulez, monsieur Benalla. Il n'y a pas de problème. Voilà. Bon, on est obligé de faire une perquisition, mais vraiment, c'est de pure forme, monsieur Benalla. Vous pouvez vous foutre de la gueule de tout le monde au Parlement, au Sénat. Voilà. Bravo. Alors, il y a 40 000 camions, là. Les trois tournis qui font une manif. Et monsieur Benalla, non, mais c'est pas. Je parle pas. Oh, bah, il n'y a pas de problème. Depuis tout à l'heure, il est violent, il insulte d'autres gilets jaunes. Il peut fanfaronner comme il veut, il n'y a pas de problème. Je vous baigne dans lui, je la. Ça s'est passé bien tout le long et là, parce qu'il est un peu énervé. Mais regardez bien, Non mais bon, à un moment donné, faut pas s'en sortir, c'est des insultes quoi. Ça. J'en ai rien à foutre. Elle était couchée, ils viennent qui et elle me laisse un monsieur là qui m'a fait charger une couleur l'appareil. Macron, sale pétainiste Macron, t'as pas honte, hein? Honorer la mémoire du traître de la France, Macron, sale pétainiste Macron, sale pétainiste Macron, tu vas payer cher, pauvre connard. Voilà. Hein? Va honorer la mémoire du maréchal putain, Macron. T'es pareil. T'es pareil. Voilà. Bon, on vous prévient encore une 41e fois, on va faire une perquisition demain matin. Hein. Prenez votre temps, hein. Vous allez prendre un petit déjeuner, de ranger la cocaïne, et de ranger tout. Vous n'avez pas à être violent, c'est pas nécessaire. Le gars, le coffre, Moi j'aime bien. Merci. Ouais. Vas-y. تبي الدرابو تاع فلسطين. وانا La Défense. Oh là là, ça fait du bien واحد يريح والله. Il y a la police là-bas. T'as vu كنا لداخل. اش كديري؟ Les gilets jaunes هما دايرين اليوم على manifestation تاعهم. بغيت نضرب لهم الزغريسه mais حشمت. On est là. Ça va حبيبه؟ Ça va. Voilà. Il y a la police partout. Elle charge? Ouais. نضربها بزغريتها ولا خطيني؟ باغيني نزغرت والله العظيم راه باغي نزغرت اختي، في خاطري تزغريتها. تخيلي وتخيلي تخيلي نضرب هنا تزغريتها، غير قولي لي سبحان الله. شوف علاش راني باغي نزغرت. تقولي عليا مهبوله هذه. الشرع عادة تما هذاك يهدر. حنا يحقد نمشي قانون على الحجاب. Oui c'est ça. شتي قبيلة اللي شفناهم كي كنا جايين بهذوك على الحجاب، parce que قالوا لهم قلعوا لهم la sortie مع les enfants، ما كانش ما يخرجوش مع ولادهم. تخيلي les sorties. وعلاش راهم يداروا؟ Parce que البارح كان واحد ال groupe اللي هضروا عليهم مساكين. Ouais bah oui non غاديش يقبلوا لهم، ما يسكتوا لهمش حتى هادو هنايا. حتى هنا دوك ينوض الزكا الله يستر.